¿cierto? Acá, ¿se fijan? Ya, bien, ahí tenemos, ¿cierto? Como para orientarnos tenemos referencia. Ya, luego, ¿cierto? Tenemos que delimitar, como íbamos viendo, ¿cierto? Aquí hay una línea que nos va a delimitar o nos va a encerrar este triángulo. Entonces, para ello vamos a tomar 3 puntos de referencia. ¿Cuáles son? ¿Cuál es el primer punto que tomamos acá arriba? El espacio intercostal. ¿Cuál? 12, perfecto. ¿A qué altura? De la tuberosidad. Claro, no, pues, está bien, ya trazamos esa línea, pero ¿a altura de qué espacio intercostal? 2, 12. súper. Ya, 2. Ahí tenemos el primer punto, ¿cierto? Vamos a hacer como una pequeña X. ¿Sí? Entonces, aquí tenemos abdomen, rumen, abdomen, flanco. Tercera costilla, espacio 12. A esta altura, ¿sí? Ya, luego, cuidado. ¿Qué espacio intercostal? ¿Qué otro espacio intercostal vamos a tomar en cuenta? El 9. Entonces tengo aquí 12, 11, 10, 9. Ya, el 9, ¿a qué altura? De la articulación escapular. De la articulación escápulo-humeral. Esta me sirve siempre como referencia, como punto de referencia respecto a la altura. Entonces, aquí tengo la articulación, gracias a caudal, aquí está el espacio 9, acá. ¿Sí? Ahí. Voy a marcar. Ahí. Ya, ¿y el otro espacio? Así. 5. ¿A qué nivel? Pero le- Perfecto, entonces tengo 9, 8, 7, 6, 5. Y generalmente, si ustedes fijan, el 5 casi cae naturalmente a la altura del codo. ¿Sí? Por lo tanto, ¿qué es lo que voy a hacer a continuación? Ya, y ahí tenemos nuestro triángulo. Ahora, miren, fíjense, aquí estoy palpando la costilla 13, la última costilla, el borde caudal de la parrilla costal. Miren, acá va. ¿Se fijan todo lo que sobra de, entre comillas, como que sobra de arco costal? Y de toda esta tremenda parrilla costal, aquí hay costillas, todo. Este pequeño espacio es el que es ocupado por pulmones. Y tenemos que ocupar para las maniobras semiológicas. Y el resto aquí, hay debajo de esto hay puro rumen, puros órganos abdominales. Entonces, ¿qué maniobra vamos a hacer en este sector? 2 maniobras semiológicas. Una, también lo voy a hacer figurativo, la auscultación. Para hacer auscultación ubicamos el forendoscopio entre un espacio intercostal y vamos auscultando en barrido. En barrido se refiere a esto. Colocamos ahí, escuchamos algunos segundos, luego nos dirigimos ventral, escuchamos y así sucesivamente. ¿Sí? En barrido, en distintas zonas, para determinar eventualmente sea sonidos o ruidos respiratorios. Y la segunda maniobra que vamos a realizar en esa zona, de nuevo vamos a trabajar con el martillo, y aquí vamos a tener un ejemplo de percusión de carácter indirecta. Esto que tengo en mis manos, no se ría, es un plexímetro. ¿Ah? Esto es un plexímetro, no es una cuchara. Por si acaso no la pongo para comer, la tengo en la caja de materiales clínicos. ¿Ya? Perfecto. Entonces aquí por favor va a tener que acercarse un poquito. ¿Sí? Ya, porque la percusión, ¿cierto? En este caso de carácter indirecto lo hacemos así. ¿Escucha? El sonido timpánico. ¿Se escucha como la retumbancia? Mire, voy a hacer aquí. No, pero... No. Y acá, mire, voy a percutir músculo. No, mi amor. Un poquito nomás. Ya, pero... ¿Ya? Ya acá. ¿Escucha la diferencia? Sí. No, pues. Ya. Esto me fui como los extremos, ¿cierto? Entonces, cuando usted percuta aquí la zona de cavidad torácica, ¿cierto? Del tórax, el sonido que deberíamos escuchar en condiciones de salud es este sonido. Timpánico, ¿cierto? Recordar que los pulmones, ustedes se acordaron de la arquitectura histológica, ¿cierto? Es un órgano que en condiciones fisiológicas de funcionamiento tiene un contenido de aire, ¿sí? Siempre. Incluso en la expiración hay un volumen residual. Por lo tanto, siempre deberíamos escuchar eso. La percusión nos sirve para delimitar en este caso eventualmente zonas quizás de consolidación, fibrosis u otras, que a la percusión eventualmente me pudieran señalar como sonidos más bien no timpánicos. ¿Sí? ¿O líquido puede ser? Perfecto, claro.
O de repente, claro, en este caso, posibles exudaciones, ¿cierto? Acumulaciones de líquido pleural, por ejemplo. Sí. ¿Ya? Eso. Entonces, por tiempo, obviamente, ustedes, como lo hemos visto en otros prácticos, lo estoy explicando en un lado. Cuando usted necesita hacer la exploración de tórax, lo hacemos siempre bilateral. ¿Sí? Eso no tiene, ¿cierto? Digamos, hay que hacerlo así. ¿Ya? Preguntas, dudas, consultas.